Diyos maray na aldaw po sa indogabos mga tugang. Ini ang paghurup-hurup sa tataramon. Ang lalaki sa Ebanghelyo naghapot sa satong kagurangnan. Ano ang sakong gigibuhon para makamtan ko ang buhay na daing kasagkoran? Siguro pwede niya itong haputon ang siring na hapot sa satong mga sadiri. Paano ako magiging maugma ngunya na pandemya? Asinanagyat kang satong kagurangnan sa lalaking mayaman. Magpuli ka sa imong harong. Ipabakal mo ang sa imong mga rugaring. Itao sa mga pobre sa mga dukha, asin magsunod ka sa sako. Ano daw ining mga tataramon ni Jesus sa satong kagurangnan? Literal? Na ipapabakal ta ang gabustang pagrurugaring asin itataon niyato sa mga dukha? Bako pong siring ang kaisipan kan sa tuyang kagurangnan. Kay po ang hilingon niyato ang satong pinapahalagahan. Dahil man bu't sabihon, nagabos niya tong pagrurugaring, gabos niya tong kayamanan, gabos niya tong sadiri, itaon niya to gabos sa satong kapwa. Kundi ang agyat sa to ni Jesus sa satong kagurangnan, na ang gabos niya tong sadiri, mga bagay-bagay na yaon sa sato, bako sa sadiri ta, kundi para kita makaduman sa iyang kahadean. Agyat sa sato, na kung anuman ang yaon sa satuya, ihiras niya to sa satuyang kapwa, taan gabos sinublian sana. Ang gabos pinagkatiwala sa satuya ning mahal na Diyos. Ang lalaki, kang maaraman ang sinabi kang satong kagurangnan, nagpuli na mamundo. Lugod kita mga tugang, nadangog niya to ining tataramon. Lugod ay kita magpuli na mamundo, magtinir sa satong mga harong na mamundo. Kundi lugod kita maging maugma. Magiging maugma kita kung kita magtabang sa kapwa. Nagpuuna po, natapos na ang pag-file kang COC kang satong mga kandidato. Ang kaugmahan day nakukua sa paging makasadiri, pagtago kang mga bagay-bagay para sa to, kundi paghiras sa satuyang kapwa. Lugod kita gabos, maging maugma sa paghiras kan pigtao sa tuya ng mahal na Diyos para sa karahayan kan satuyang kapwa. Mga tugang, napaghurup-hurupan na niya to ang tataramon padagos na hinanyugun ta, isabuhay ta, ipasa ta.